K'alal ay awokol, ¿banti ya xbaat? ¿Banti ya sta smuk'ul awo'tan k'alal ay awokol? K'alal ayat ta mel-o'tan, ¿banti ya sta te smuk'ul awo'tane? Te salmista ay ta mel-o'tan y ay swokol. Y la sts'ibay te Salmos 90:1. Kajwal, ja'at ajnibalat ku'unkotik ta kajal kaj ts'umbalil. Yak yalbel te salmista te ja' ajnibal, ja' te ya x-ajnotik bael a k'alal ay jwokoltik. Ta kajal kaj ts'umbalil. Ja' te Dios te jch'uunejtike, ja'nix me te Dios yu'un te Abraham. K'alal ay swokol te Abraham, ja' bajt ta banti ay te Kajwaltike. Ja' Dios yu'un te Isaac. Ja' Dios yu'un te David, te Salomón. Ja' Dios yu'un te jmamuchtik. Y ja' Dios ku'untik euk. Ja' yu'un teme ma xana' banti ya x-ajnat bael k'alal ay awokol, bajan ta banti ay te Kajwaltike. Teme ay bin ma xchajpajix kawa'iye, te Kajwaltike ya xju' yu'un xchajpanel stukel. Mayuk te bin ma xju' yu'un spasel te Kajwaltike. Spisil ya xju' yu'un stukel te Kajwaltike, ja' me ya smuk'ulin awo'tan.